רגע, איך מעג אויסרופן? דינסטאג תרומה תשע"ח ברוכים הבאים בשם השם עיגון שערי צדק גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם היינט האט מען די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון ר' שלמה לעזער דומ"ץ שפע חיים צאנז רעדן וויכטיגע הלכות וועגן הלכות אמירה לעכו"ם בשבת די היינטיגע שיעור געלערנט לזכות רפואה שלימה פאר ברנדל בת גיטל און אויך לזכות רפואה שלימה חיים ישעי' בן הדסה בתוך של כל ישראל יעצט הרב הגאון ר' שלמה לעזער שליט"א. ברוך השם, מיר האבן דא די זכיה מעת לעת האבן א חלק אין דעם געוואלדיגע געוואלדיגע הרבצת תורה, און ווי פאסיג טאקע די וואכעדיגע סדרה פרשת תרומה, דעם ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, און מען זעט אז די השראת השכינה, די יסוד היסודות, איז געווען אסאך כלים, וואס יעדע כלי איז מרמז אויף אן אנדערע ענין אין רוחניות, צו ס'איז די מזבח, די מסירות נפש, צו ס'איז די מנורה, אבער די יסוד היסודות, דעם גאנצע בית המקדש, די גאנצע די גאנצע משכן, בויעט זיך מיט דעם ארון העדות. אן די ארון העדות פאנגט זיך נישט אן קיין גאנצע בית המקדש, אן קיין תורה הקדושה איז נישט דא קיין השראת השכינה, מען קען האבן אלע געוואלדיגע ענינים, מען קען האבן רוחניות, מען קען האבן מסירות נפש, מען קען האבן תפילה, אמאל געהערט א טייער ווארט, כ'הייב שוין אן אמירה לעכו"ם, האט ער געזאגט אז ס'איז דא היינט אזעלכע וואס מיינען אז אפשר די דרך החסידות האט געמאכט אזא מין שארט קאט, א קורצע וועג, אז מען קען נישט דורך תורה, מסירות נפש, גרויסע ענינים, תפילה, נו, בפרט האט מען געהאט די זכי', א תלמיד פון קלויזענבורגער רב, פלעגט אריינגעלייגט דעם געוואלדיגע געוואלדיגע יסוד, פלעגט אמאל א גאנצע שמועס, אז אלע גדולי החסידות, אלע גדולי החסידות זענען געווען גאונים מופלגים און תלמידי חכמים מופלגים, מען קען א שעה צייט נאר שמועסן, נאר פארציילן און רעדן, הגם ס'איז קיינמאל נישט דערמאנט, ווייל זיי האבן עס באהאלטן, און זיי האבן געהאלטן מ'דארף לערנען תורה לשמה, האבן זיי נישט געוואלט מתגאה זיין מיט די תורה, אבער דער הייליגער בעל שם, רבי יצחק קלויזענבורגער פלעגט אייביג זאגן אז די ערשטע גילוי וואס ער האט געהאט איז געווען אינמיטן לערנען תוס' אין יבמות, א שווערע תוס' אין יבמות, אזוי האט דער הייליגער בעל שם געזאגט, זעט מען אז גילויים מיט אורות, מיט אלע געוואלדיגע זאכן, קומט נאר דורך די תורה, אין די אמת'ן אריין איז א פסוק מפורש, שטייט דאך, מען זאגט ביי סוף רבי ישמעאל, אז איינמאל שטייט ואני העדתי אליך מן הכפורת, די וואכעדיגע סדרה רשי דערמאנט, איינמאל שטייט דער באשעפער האט גערעדט פון די מזבח, זאגט די גמרא אז די קול איז ארויס פון ארון העדות, ארויף אויף די כרובים, און פון דארטן איז עס ארויסגעגאנגען. דהיינו לרמז אויף דעם גאנצע געוואלדיגע מדריגה פון משה רבינו, די שכינה מדברת מתוך גרונו, די שכינה וואס האט גערעדט צו אים, אלץ פאנגט זיך אן פון אינעווייניג, פון דעם ארון העדות וואס איז דא אינעווייניג, דאס איז די תורה הקדושה. און אפשר נאך א קליין ווארט, די מנורה דורך די צוויי כלים, אונז האבן צוויי כלים וואס זענען מרמז אויפן תורה, די הייליגע ארון העדות, כמעט אלע מפרשי הפשט, מיט אלע דרוש ספרים רעדן אסאך ארום, ס'איז דא צוויי כלים וואס זענען מרמז אויפן תורה, די ערשטע כלי, דאס איז די ארון העדות, און די צווייטע כלי איז די מנורה, וואס די מנורה איז רומז לחכמה, ס'דא זייער אסאך תירוצים, אפשר סוף שיעור מיר זאגן נאך א ווארט אויף דעם, אבער איין יסודות'דיגע ווארט וואס שטייט אין כמה ספרים, אז די ארון העדות איז מרמז אויפן תורה שבכתב, און די מנורה איז מרמז אויף דעם חכמה אויפן תורה שבעל פה, און עבה לא יאה בלי אפשר, די נר המערבי איז געווען פונה צו די ארון העדות, די חכמי התורה, די חכמי כל דור ודור האבן ארויסגענומען די נר מערבי וואס האט פונה געווען, האבן ארויסגענומען פון דעם ארון העדות און מפרש געווען די תורה שבכתב, און ווי פאסיג איז אפשר טאקע היינט גייען מיר לערנען אמירה לעכו"ם, וואס בפשטות אמירה לעכו"ם איז א שטארקע דרבנן, מיר באלד שוין דערמאנען די קליינע הקדמה עס איז דא פון די הרב זילבערשטיין, א ספר אויף אמירה לעכו"ם, די איידעם פון הרב אלישיב, א רב אין בני ברק אין רמת אלחנן, לייגט ער ביי די הקדמה א קליינע נקודה, א שטארקע נקודה, די פסוק והיו מלכים אומניך ושרותיהם מניקותיך, לעתיד לבוא וועט יעדער איינער וועלן עפעס א שפחה א גויטע אדער א באדינער, וועט ער מחליט זיין וואסערע מלך ער נעמט, איינער וועט נעמען די אמעריקאנער מלך, איינער וועט נעמען די ענגלישע מלך, די פרעזידענט, יעדער וועט מחליט זיין וועמען ער נעמט אלס אלס א באדינער. אבער א חידוש פון א זאך איז, אז אפילו כל הדורות, אלע דורות וואס אונז זעמער געווען אין גלות, וואס אונז זעמער נאך אין גלות, אייביג איז געווען אז א איד. כמעט 90%, אונז זעמיר א קליינע פראצענט צווישן די וועלט, און פונדעסטוועגן איז אייביג געווען אז אידן האבן געהאט משרתים, אידן געהאט משרתות, אידן האט געהאט גויים מיט גויטעס, זייער זייער ווייניג האבן גויים, האבן אידן געארבעט ביי גויים, זייער ווייניג געווען משרתים ביי א גוי, משרתים איז כמעט נישט געווען א איד ביי א גוי, ווייל א איד איז א בן מלך, און א איד איז בעצם רשי דערמאנט עס יפת אלוקים לעבד ויהי עבד למו, אז אפילו ווען כלל ישראל זאל זיין ביי יפת זיין ביי די גלות, פון דעסטוועגן וועלן זיי האבן עבדים, כלל ישראל האבן אייביג געהאט באדינערס, און אזוי זעט מען אין די רמא'ס און די מחבר'ס, ווי אין וואס א מדינה, די רמא איז אין אשכנז, די מחבר איז אין ספרד, אין כל הדורות רעדט מען די שפחות וואס זיי טוען, יעדע פאר סימנים אין הלכות שבת, די גויטעס טוען אזוי, וואס א זאך איז יא מותר וואס א זאך איז נישט מותר, ווייל כלל ישראל האט אייביג זיך געהאט דעם געוואלדיגע זאך וואס זיי האבן געהאט עבדים ושפחות, גוים מיט גויטעס זיי האבן באדינט. לאמיר אנהייבן אמירה לעכו"ם, און די הגדרה וואס יעדער איד ווייסט איז א ווארט וואס מען באנוצט זיך אמירה לעכו"ם שבות. אזוי זאגט ער, אזוי ווייסט יעדער איינער די הגדרה. פשט פון דעם איז אז אמירה לעכו"ם איז אן איסור דרבנן. הגם, אזוי איז דאס אין לשון הגמרא אין שבת, אין עירובין אין בבא מציעא, אז אמירה לעכו"ם איז א איסור דרבנן. הגם ס'איז א מכילתא, דער רמב"ן ברענגט אראפ אין פרשת בא, שטייט וכל מלאכה מלאכה לא יעשה, לערנט מען ארויס אז נישט נאר מען טאר נישט מאכן קיין מלאכה, נאר עס טאר נישט געשען געווארן א מלאכה, לויט דעם איז משמע אז ס'איז א איסור דאורייתא אמירה לעכו"ם, אפילו ס'ווערט געשען א מלאכה איז אויך א איסור דאורייתא. אבער די שולחן ערוך הרב שוין אנהייב הלכות שבת אין רמ"ד, די חתם סופר זאגן אלע אז ס'איז נאר א אסמכתא בעלמא. אבער על כל פנים א זאך וואס איז א אסמכתא און ס'האט א מקור א מכילתא איז דאך. איז דאך זעהט מען בעצם אז ס'איז א שטיקל דאורייתא, אבער למעשה אמירה לעכו"ם איז נאר מדרבנן. די איסור אמירה לעכו"ם איז דא אין דריי פלעצער וואס איז מער ווי אין אנדערע פלעצער, וואס די זאכן וואס מער אונז היינט רעדן, אמירה לעכו"ם קיין עין הרע היינט שוין ארויס אסאך ספרים, א ספר וואס רעדט אלע זאכן פון אמירה לעכו"ם, אויף אורח חיים, אויף יורה דעה, חושן משפט און אבן העזר. אבער די מערסטע וואס איז ידוע, די מערסטע וואס איז באוויסט, איז די איסור אמירה לעכו"ם שבת, אבער יום טוב איז די זעלבע איסור, יום טוב די ערשטע מגן אברהם אין סימן תצ"ה, ווען מען פאנגט אן, אינמיטן ווערט דערמאנט זייער אסאך מאל די נקודה פון אמירה לעכו"ם לגבי הלכות יום טוב, אבער די ערשטע מגן אברהם אין סימן תצ"ה, אזוי ווי מען טאר נישט מאכן א מלאכה יום טוב דורך א איד, טאר מען נישט מאכן א מלאכה דורך א גוי. דער חידוש איז, יעצט אפשר דארף מען אביסל מער מפרסם זיין, אז דער זעלבער איסור אמירה לעכו"ם איז אויך דא חול המועד. תקמ"ג אדער מ"ב, איינע פון די צוויי סימנים, אדער מ"ב אדער מ"ג, כל דבר שאסור לעשותו, אסור לומר לעכו"ם לעשותו. שבת, יום טוב און חול המועד די דריי דא די איסור פון אמירה לעכו"ם. פלא פון א זאך, אז דא איין זאך וואס חול המועד איז מער חמור ווי שבת און מער חמור ווי יום טוב, איין זאך וואס איך האב געטראפן, איך האב געטראפן אז חול המועד איז מער חמור ווי שבת פון חול המועד, פון חול המועד איז מער חמור פון שבת און יום טוב, און טאקע אין די נקודה איז ביי א זאך פון אמירה לעכו"ם, דהיינו, שבת איז דא א דין, דאס איז די צווייטע חלק וואס מיר גלייב נישט מיר אויסקומען היינט רעדן, דאס איז נאך א גאנצע גאנצע חלק פון אמירה לעכו"ם וואס דאס איז שכירות מיט קבלנות, היינט וועלן מיר רעדן די חלק האמירה. מען טאר יעדער ווייסט אז א גוי טאר נישט ארבעטן פאר א איד שבת, טוט זיך ארום, היינטיגע פוסקים רעדן אסאך ארום וועגן די מענטשן וואס האבן בילדינגס, managers, א סופער וכדומה, איז דא גאנצע זאכן א קבלן, מראית עין, למעשה קומט אויס אז טאמער ס'איז קבלנות און ס'איז א ווייטע פלאץ וואס א איד קען נישט אנקומען אין שבת, אידן דרייען זיך נישט אין שבת, ס'איז חוץ לתחום, שבת מעג מען, ווייל ס'איז בקבלנות און ס'איז נישטא קיין מראית עין. חול המועד, היות מען מעג זיך דרייען, מען מעג ארומפארן, אזוי ווערט גע'פסק'נט די הלכה, איז חול המועד, די point, די נקודה, איז חול המועד מער חמור ווי שבת, אז מען טאר נישט אפילו בקיבולת, בקבלנות, און מען קען אנקומען אפילו ס'איז חוץ לתחום, היות מען קען אנקומען, האמער א זאך וואס חול המועד איז מער חמור ווי שבת יום טוב טאר מען נישט מאכן חול המועד, על כל פנים, אמירה לעכו"ם שבת, יום טוב און חול המועד זענען אלע דריי שטארקע איסור, אבער נישט נאר אמירה לעכו"ם איז אסור שבת יום טוב און חול המועד, טוט זיך ארום די גמרא אין בבא מציעא, דארטן די מקור מקור הדברים, אז מען טאר נישט זאגן פאר א גוי ער זאל חוסם זיין פרתו, די איסור פון לא תחסום, טאר איך נישט הייסן פאר א גוי ער זאל מאכן די מצוה פון לא תחסום. איינע פון די באוויסטע שאלות און די תשובות וואס מען רעדט זייער זייער אסאך ארום, איז געווען די גדולי האחרונים האבן אסאך ארום גערעדט די תשובות צו דעם, מען האט געוואלט מסרס זיין א בהמה, געווען עס האט געארבעט בעסער, צו מען מעג מסרס זיין א בהמה דורך א גוי, וואס איז א חכמה, וואס איז א עצה, די מקור איז א גמרא, אבער אסאך תשובות רעדן רעדן וועגן דעם, על כל פנים זעט מען פון דעם אז איסור אמירה לעכו"ם, איסור אמירה לעכו"ם איז נישט נאר שבת יום טוב חול המועד, נאר אלע אנדערע איסורים. נאר איין נקודה איז אביסל אנדערש, אז ביי אנדערע איסורים זעט אויס אז אמירה לעכו"ם איז אסור נאר ביי איסור דאורייתא, לא תחסום, מסרס זיין א זאך וואס איז א איסור דאורייתא. ביי דרבנן, ביי אנדערע איסורים, דא אחרונים זיי רעדן ארום, ס'איז א גר"א, דא מ'רעדט ארום פון דעם, אבער ביסוד, אמירה לעכו"ם ביי אנדערע איסורים איז נאר ביי איסורי דאורייתא. מה שאין כן, איסור אמירה לעכו"ם אין שבת איז הן בדאורייתא און הן במלאכות דרבנן, וואס ווערט אנגערופן ביי אונז אין די הלכה אין סימן ש"ז, און אונז ווייסן די הגדרה, שבות דשבות, וואס מ'וועט באלד צוקומען צו דעם, דהיינו אמירה לעכו"ם איז נישט נאר אסור ביי מלאכה דאורייתא ווען די גוי טוט א מלאכה דאורייתא, נאר אפילו ווען די גוי טוט א מלאכה דרבנן איז אויכעט אסור. דאס איז שבות דשבות, כדי מתיר זיין שבות דשבות דארף זיין אופן היתר וואס מ'וועט דערמאנען באלד אין סימן ש"ז, און דאס איז א זאך וואס איז מער חמור. נאך מער איז חמור אמירה לעכו"ם, אמירה לעכו"ם היות די חכמים האבן געזען אז ס'איז זייער קל פאר די מענטש, האבן זיי געגאנגען און גע'אסר'ט זייער שטארק מער ווי אנדערע זאכן, למשל אמירה לעכו"ם איז אסור ביז מוצאי שבת בכדי שיעשה, ווען א איד טוט א מלאכה אין שבת איז נישט דא קיין דין בכדי שיעשה, מ'דארף נישט ווארטן מוצאי שבת בכדי שיעשה, האט געטון האט געטון, מ'טאר נישט הנאה האבן אין שבת, אזוי ווי ס'ווערט דערמאנט אין סימן שי"ח סעיף א' אז מ'טאר נישט הנאה האבן שבת, במזיד, בשוגג איז דא נאך אופנים וואס אפשר מעג מען יא, די ביאור הלכה, אופנים וואס בשוגג מעג מען, מה שאין כן באמירה לעכו"ם איז אסור נישט נאר אין שבת, נאר אפילו מוצאי שבת בכדי שיעשה, מ'דארף צואווארטן בכדי שיעשה, אזוי שטארק איז חומר אמירה לעכו"ם. נאך א זאך זעט מען אז ס'איז חומר אמירה לעכו"ם מער ווי אנדערע איסורים, אז אפילו באופן וואס די גוי האט מיר נישט, איך האב נישט געהייסן פאר די גוי צו מאכן די מלאכה, נאר די גוי האט געמאכט פאר מיר א מלאכה, די גוי האט געמאכט פאר מיר א מלאכה אן הייסן, און איך ווייס, די גוי ווייסט ער מאכט עס פאר מיר, די אופן מיט סייעתא דשמיא וועלן מיר באלד רעדן, איז אויכעט אסור. דהיינו, מען טאר נישט הנאה האבן פון א מלאכת שבת וואס א גוי האט געמאכט, מען טאר נישט הנאה האבן פון א מלאכת שבת וואס א גוי האט געמאכט, עד כדי כך, ס'איז דא אופנים וואס מען דארף מוחה זיין, און טאמער אופן איז דא אופנים וואס מען דארף ארויסגיין פון די הויז, אזוי ווי ס'ווערט דערמאנט אין הלכה, מען דארף ארויסגיין פון די שטוב, טאמער א גוי האט געמאכט פאר מיר א מלאכה שבת, א מלאכה חיובית וואס איך האב הנאה געהאט, דארף מען ארויסגיין פון דעם שטוב. אזוי שטארק האבן די חכמים מחמיר געווען אין דיני אמירה לעכו"ם. ביסוד ווען מיר גייען אריין דא צושטאטליך אין די דינים און אסאך דוגמאות מיט סייעתא דשמיא דערמאנען פון אמירה לעכו"ם וואס איז זייער זייער מצוי, איז וואס דארף מען צו וויסן אז א הלכה ווערט געבויעט פון די סברות הטעמים, אז מען ווייסט די סברה פארוואס איז אמירה לעכו"ם אסור, און דורך דעם גייען די פוסקים, ווען ס'איז נישט דא די סברות הטעמים, ווען ס'איז דא איינע פון די סברות הטעמים, ווען עס איז דא די צירופים, וויסן יעדער איינער אם ירצה השם בסייעתא דשמיא הערן די טעמי הדבר, וועט ער וויסן ווען איז עס נישט שייך, און כסדר קען דערמאנען די טעמים, די כללי הדין מיט פרטי הדין. די טעמים פון אמירה לעכו"ם ברענגען די פוסקים אז ס'איז דערמאנט, ווערט דערמאנט דריי יסודות'דיגע טעמים, וואס מיט די דריי טעמים דארף יעדער איד געדענקען שבת צו ס'איז דא ביי אמירה לעכו"ם די דריי טעמים. דער רמב"ם זאגט אז די סיבה פון אמירה לעכו"ם שלא תהא שבת קלה בעיניו, כדי שבת זאל נישט זיין גרינג, יעדער איינער דרייט זיך צווישן גוים, מיר זעמיר אין גלות, דרייט זיך צווישן גוים, און לולא מען וועט צולאזן מאכן אמירה לעכו"ם, קען מען כמעט אלעס, לולא ווען אמירה לעכו"ם געווען מותר, האט א גוי געקענט מאכן אלעס אינדערהיים, אינדערהיים, און די איד קען קומען מאכן די מלאכות. דאס איז דעת הרמב"ם. דא צוויי יסודות'דיגע טעמים, וואס די יסודי טעמים. וועט ווען זיך איבער'חזר'ן א גאנצע צייט, און כ'מיין מסתם דא א גרויסן ציבור דא וואס זיי לערנען דעם דף היומי, איז טאקע אין עבודה זרה, דארטן די מקורי הטעמים זענען אין עבודה זרה, אין צוויי רש"י'ס ווערט דערמאנט די סברה פארוואס מען טאר נישט אמירה לעכו"ם, און די ביידע טעמים זענען להלכה למעשה, איין פלאץ שרייבט רש"י. איין פלאץ שרייבט רש"י אין עבודה זרה דף ט"ו, שרייבט רש"י ווייל שטייט ממצוא חפצך ודבר דבר, דיבור איז אסור אפילו שבת, לויט די רש"י קומט אויס אז די איסור פון אמירה לעכו"ם איז וויבאלד איך זאג ארויס א דיבור גיי מאך א מלאכה, גיי טו א זאך, איז די איסור איז וועגן ודבר דבר. דער צווייטער רש"י, די בלעטער אין ק' פון אויבן, אז די איסור פון אמירה לעכו"ם איז וויבאלד די גוי מיינט שליח, און במילא וויבאלד איך טו, די גוי טוט פאר מיר די מעשה, שליחו של אדם כמותו, ווערט עס מתייחס, די מלאכה ווערט מתייחס צו די משלח. איי, אין שליחות לעכו"ם? אויף דעם רעדט דער שולחן ערוך הרב, דער חתם סופר, אז לחומרא נעמט מען יא אן א יש שליחות, לחומרא יא דא שליחות. איז מורי ורבותי, האמער דריי טעמים יסודיים פאר אמירה לעכו"ם, דער רמב"ם שלא תהא שבת קלה בעיניו, שליחות מיט דיבור, ודבר דבר, די איסור איז דיבור. אין די אחרונים האבן מיר געטראפן, זיי ברענגען שוין אפ 12 נפקא מינה'ס, צו מען נעמט אן די טעם פון שליחות צו די טעם פון ודבר דבר, און די נפקא מינות איז אלעס נוגע להלכה, דהיינו ס'קען זיין אופני אמירה לעכו"ם וואס וועט זיין נאר די איסור פון ודבר דבר, ס'קען זיין אופנים פון אמירה לעכו"ם וואס וועט זיין נאר די איסור פון שליחות און ס'וועט נישט זיין ודבר דבר. עמער דערמאנען אפאר נפקא מינות היות ס'איז זייער שטארק נוגע למעשה. תוס' שבת זאגט. אז טאמער עס וואלט געווען די טעם האיסור אמירה לעכו"ם איז אלס ודבר דבר, טאמער הייס איך פאר די גוי טון א מצוה לצורך טון א זאך לצורך מצוה, איך הייס אים אנצינדען א לייט שבת אין בית מדרש, מיר באלד רעדן אמירה בעל היתר אדער למעשה אבער עס איז א לייט שבת אין בית מדרש לצורך מצוה לצורך לימוד התורה, ווען מען נעמט אן אז א לייט איז א דאורייתא, מיר רעדן א זאך א געלע לייט וואס איז זיכער א דאורייתא, און טאמער זאג איך אז די טעם איז אלס ודבר דבר, מעג מען, ווייל דיבור לצורך מצוה איז מותר. וואלט געווען מותר טאמער וואלט געווען נאר אנגענומען די טעם פון ודבר דבר. טאמער נעמט מען אן די טעם פון שליחות, שליחות איז דא אפילו ביי דבר מצוה, טאר מען נישט עובר זיין קיין מלאכות שבת, און ממילא טאמער מטעם שליחות איז אפילו לצורך מצוה אויכעט אסור. מ'האט דא דערמאנט, טאמער זאגט מען פאר א גוי פאר שבת זאל מאכן די מלאכה אין שבת, דעמאלטס איז פונקט פארקערט, איז נישט שייך ודבר דבר איז נישט שייך, אבער די טעם פון שליחות איז דא וויבאלד ער טוט פאר דיר אין שבת, ער טוט פאר דיר אין שבת, מיינט עס כאילו דו טוסט אליין. אין שאלות ותשובות חתם סופר אין ליקוטים סימן כ"ד, נאך א נפקא מינה, טאמער זאגט מען פאר א גוי א קטן, א גוי א קליינער, להלכה אפילו לחומרא, אין שליחות לגוי קטן אפילו לחומרא אויך נישט. און במילא טאמער זאג איך אין שליחות לגוי קטן אפילו לחומרא, קען איך נעמען א גוי פון די גאס וואס איז 7 יאר, און לולא וואלט געווען די טעם פון שליחות וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, ווייל אין שליחות לגוי קטן. מה שאין כן לויטן טעם פון ודבר דבר איז יא דא, ווייל איך זאג ארויס א דיבור פון א מלאכה. דאס זעלבע זאך פארקערט, איך זאג פאר א גוי, זאל מאכן א מלאכה נאך שבת, נישט אין שבת, נאך שבת זאל מאכן א מלאכה, לויט די סברה פון ודבר דבר איז יא דא, לויט די סברה פון שליחות איז נישט דא. איך דערמאן נאך א נקודה די ציץ הקודש, אויך א נפקא מינה, די אלעס איז למעשה, טאמער זאגט ער פאר א גוי זאל זאגן פאר א צווייטע גוי, מ'מוז זען צו מ'האט נאך היינט אנגעקומען צו די נקודה פון אמירה לאמירה, דער חוות יאיר, עבודת הגרשוני, דער חתם סופר ביאור הלכה ברענגט אים אראפ אין די משנה ברורה, אמירה לאמירה, ס'דא אזעלכע פוסקים כל מיני אופנים וואס מ'איז מתיר א גוי זאל זאגן פאר א צווייטע גוי. הא? ס'איז א כלי שני. א כלי שני דארף מען אויך מחמיר זיין שבת. אמירה לאמירה, די משנה ברורה איז זייער מחמיר גראדע, כ'ווייס נישט, כ'גלייב נישט מ'וועט היינט אנקומען, מ'וועט זען צו מ'וועט היינט אנקומען, אבער אמירה לאמירה איז למעשה איז מען מתיר נאר, נאר ביי הפסד מרובה, א שביעית דשביעית ביי הפסד ממון איז נישט א גאנצע היתר, ביי א שביעית דשביעית ביי הפסד ממון איז די משנה ברורה מתיר, ער זאגט דאך אז סופר איז א דבר מחודש, און דעמאלטס איז ער מתיר, על כל פנים, אז מ'דערמאנט שוין די נקודה. איז אמירה לאמירה זאגט די ציץ הקודש אז לויט די טעם פון ודבר דבר איז אסור, אבער לויט די טעם פון שליחות איז נישטא קיין איסור, פארוואס? ווייל מילה לא מימסרן לשליח, דאס איז א סברא אין ציץ הקודש, לויט די אנדערע סברות וואס מען וועט דערמאנען טאמער דערמאנען אמירה לאמירה חוות יאיר חתם סופר, משמע אז זיי האבן עס יא גערעכנט פאר א שליחות, זיי האבן גערעכנט אלעס פאר איין שליחות, אבער די ציץ הקודש לערנט אזוי. נאך א ענדע נאך א ענד פון א נפקא מינה און די ענדיג מיט די נפקא מינות, טאמער א מענטש זאגט פאר א גוי, ווער עס וועט כל המכבה, ער זאגט נישט פאר א special גוי, כל המכבה לא יפסיד, ווער עס וועט אויסלעשן וועט נישט שאדן האבן. דעמאלטס שליחות איז נישט דא ווייל איך האב נישט געהייסן פאר איינעם צו טון, ווער שליחות דארף איך מייחד זיין זאגן ווער איז דער שליח, טאמער זאג איך ווער עס וועט אויסלעשן וועט נישט שאדן האבן הייסט נישט קיין שליחות, אבער ודבר דבר יא דא ווייל איך האב געהייסן מען זאל אויסלעשן די light. איז על כל פנים האבן מיר דערמאנט די יסודות הטעמים, איך האב עס עקסטער דערמאנט ווייל איך וויל מען זאל געדענקען כסדר צו ס'איז שייך יעדע טעם, ווייל דורך דעם ווערט די היתרים מיט די איסורים אין שבת. על כן, אפילו ביי איינע פון די טעמים איז אויכעט אסור להלכה למעשה אמירה לעכו"ם. על כן להלכה למעשה טאר מען נישט זאגן פאר א גוי דאנערשטאג אדער פרייטאג מאכן א מלאכה אין שבת. אזעלכע וואס זיי קומען אסאך מאל זאגן די גויטע קומט שבת, די גויטע קומט יום טוב, איז דא אסאך אזעלכע וואס דרייען זיך ארום מיט עפעס א היתר, אז איך שבת זאג איך נישט גארנישט, מען זאגט פאר די גויטע דינסטאג אלעס וואס צו מאכן, און מילא די גויטע טוט אליין, איז דעמאלטס נישטא קיין פראבלעם, ווייל איך האב נישט געהייסן שבת וואס צו טון, די גויטע טוט אליין, בפרט יום טוב מאכט מען עס אסאך מאל, די גויטע קומט ביי צוויי טעג יום טוב, אדער א גוי. נישט דאס איז די היתר, ס'איז דא אנדערע אופני היתר וואס אפשר מ'וועט דערמאנען באלד, אבער מ'טאר נישט זאגן פאר א גוי אפילו נישט מיטוואך און דאנערשטאג און פרייטאג, צו א מענטש האט אן ארבעטאר, טאר מען נישט זאגן אינמיטן די וואך ער זאל מאכן א מלאכה אין שבת, ווייל ווען ער מאכט די מלאכה אין שבת איז דא די טעם פון שליחות, איז די שליחות מתייחס צו מיר, על כן איז אסור. די זעלבע זאך פארקערט, אזוי ווי מיר האבן דערמאנט להלכה למעשה איז אסור זאגן שבת זאל מאכן די מלאכה מוצאי שבת, אבער על פי מה שאמרנו, על פי מיר האבן גערעדט, און דאס איז יא היתר, די שולחן ערוך רב ברענגט עס אראפ למעשה, אז מען מעג זאגן שבת פאר א גוי זאל מאכן מוצאי שבת א מלאכה לצורך מצוה. ער דארף מוצאי שבת מאכן א מלאכה לצורך מצוה, לאמיר זאגן, דארף ער ער זאל אנצינדן די light פאר א שיעור תורה מוצאי שבת, א light א געלע light וואס איז א דאורייתא, מעג איך אים שבת אינדערפרי זאגן פאר די גוי, מוצאי שבת איינס אזייגער ביינאכט זאלסטו אנצינדן די light פאר די גייט זיין א שיעור תורה מוצאי שבת, פארוואס האט מען געזאגט זייער פשוט, ווייל שבת איז דא די איסור פון ודבר דבר, דיבור לצורך מצוה מעג מען יא, ער האט דאך געזאגט א דיבור לצורך מצוה. שליחות איז נישט דא, ווייל די שליחות איז מוצאי שבת. על כן איז מותר שבת אינדערפרי זאגן פאר א גוי מאכן א מלאכה נאך שבת לצורך מצוה, אזוי איז די הלכה. און די זעלבע זאך מעג מען מרמז זיין אפילו פאר א איד מאכן א מלאכה לצורך שבת, מוצאי שבת זאל מאכן, ווייל א רמז איז אסור, אבער ס'האט נישט קיין דין פון דיבור, א רמז האט א דין אזוי ווי א הרהור, און הרהורים ווייסן מיר הרהורים מותרים, אזוי ווי מ'זאגט ביי מה ידידות, וויבאלד הרהורים איז מותרים, איז דא איסורים, באלד וועט מען זען אז אפילו לרמז פאר א גוי נאך אפאר מינוט, צוויי דריי מינוט, אז די רמז פאר א גוי איז אויכעט אסור, אבער ביי אופן וואס איך בין מרמז שבת אינדערפרי, וואס איך זאג נישט ודבר דבר, אויף מוצאי שבת, וואס איז נישטא קיין דיבור און נישטא קיין שליחות, איז מותר. ער וועט דאך מעגן מרמז זיין שבת אינדערפרי פאר די גוי, אפילו נישט לצורך מצוה, ער זאל מאכן א מלאכה מוצאי שבת, ווייל דעמאלטס איז נישטא נישט קיין ודבר דבר און נישט קיין איסור פון שליחות. די זעלבע זאך פון די יסודות, אויך די הלכה למעשה. א איד איז אין א פלאץ וואס איז נאכנישט אריין שבת, למשל ערב שבת ביי אונז דא דריי אזייגער נאכמיטאג, ערב שבת דריי אזייגער נאכמיטאג ביי אונז איז נאכנישט שבת, אין ארץ ישראל איז שוין ניין אזייגער, ס'איז שוין שבת קודש אין ארץ ישראל, מעג א איד דא דריי אזייגער נאכמיטאג להלכה למעשה, אזוי שטייט אין תשובת חלקת יעקב און אזוי ווערט גע'פסק'נט להלכה, א איד מעג אנקלינגען א גוי אין ירושלים איז דא א רבות, זאל האלטן די רעכטע האנט אויף אידישע קינדער, זאל זיין אין ארץ ישראל נאר אידן. אבער דא א אראבער אין ירושלים, ניין אזייגער, און א איד קלינגט דא אן דריי אזייגער קלינגט ער אן דארטן א אראבער זאל מאכן א מלאכה, ער האט א דזשאב דארטן ער וויל דא מאכן א מלאכה, מעג מען קלינגען דעם גוי שבת דארטן, אפילו דארטן איז שוין שבת אין ארץ ישראל, מעג מען קלינגען דער גוי זאל מאכן פאר מיר א מלאכה, וועגן די זעלבע סיבה. ס'איז ביי מיר ערב שבת ודבר דבר איז נישט דא, ודבר דבר איז נישט דא, שליחות איז נישט קיין פראבלעם, ווייל ביי מיר איז נאכנישט שבת, איז מתייחס צו מיר, די פעולה כאילו איך האב עס יעצט געטון, כ'מעג יעצט טון א מלאכה, ס'איז נישט קיין פראבלעם, במילא מעג איך אנקלינגען די גוי זאל מאכן א מלאכה שבת ביינאכט דארט ניין אזייגער, והוא הדין להיפך, והוא הדין להיפך מיינט אז אונז זעמיר געפארן קיין ארץ ישראל, און מוצאי שבת דארט אין ארץ ישראל צען אזייגער, כ'האב דא גוים, כ'האב דא גוים אין אמעריקע, כ'האב א פעקטארי, מען רעדט פארן נישט מראית עין, מען רעדט בחלק אמירה לעכו"ם, כ'האב א גוי ביי מיר אינדערהיים, און איך וויל ער זאל ער זאל קאכן ביי מיר אינדערהיים, דא איז שבת, אבער ביי מיר, איך בין יעצט געפארן קיין ארץ ישראל, און דארטן איז ניין אזייגער, צען אזייגער ביינאכט מוצאי שבת, איך קלינג אן מיין גוי דא אהער, דארט ביי אונז איז נאך שבת נאכמיטאג, דריי אזייגער נאכמיטאג, און איך זאג פאר די גוי הער דיך צו, טו א טובה, צינד אן די לייט, טו די מלאכה, טו די מלאכה שבת, ס'איז נישט קיין פראבלעם, להלכה למעשה איז נישט קיין שום פראבלעם נישט, פארוואס? ודבר דבר איז נישט דא ווייל איך בין יעצט דארטן איז נישט דא ודבר דבר, און שליחות איז מתייחס צו כאילו איך האב עס געטון דארטן מוצאי שבת איז נישט קיין פראבלעם. וואס איז מיט שיטת הרמב ם? אפילו שלא תהא קלה שבת קלה בעיניו, ווערט דער גיד דערמאנט, פון דעסטוועגן דער לא תהא קלה מוז מען אייביג האבן אדער מיט א ודבר דבר אדער מיט א שליחות, אזוי זעט מען די פוסקים זענען מתייחס זייער שטארק, אדער מיט א ודבר דבר אדער מיט שליחות, ווי מען קוקט אין פוסקים זעט מען זיך מתייחס זייער שטארק, א גוטע נקודה. דאס יא וואס יא זיכער אז מען טאר נישט, דאס יא וואס מען טאר נישט איז. טאמער איך קלינג אן פאר א, איך ס'איז ביי מיר דא ערב שבת, ס'איז ביי מיר דא ערב שבת, און איך קלינג אן א גוי, ניין אזייגער ביינאכט האט מיר געזאגט ער זאל מאכן מיר א מלאכה, מעג מען יא, איך קלינג אן קיין ירושלים א מלאכה, אבער איך טאר אים נישט זאגן טו א טובה, מארגן אינדערפרי, איך זאג שבת אינדערפרי וואס דעמאלטס איז שוין זיכער ביי די איד, קומט שוין אריין שבת דא ביי אונז, זאג טאר איך אים נישט זאגן מארגן אינדערפרי זאלסט מאכן א מלאכה, פארוואס? ווייל מארגן אינדערפרי מאכן א מלאכה איז שוין טאקע דבר דבר נישט דא, אבער די טעם פון שליחות איז יא דא, און ממילא אז ס'איז דא די טעם פון שליחות איז שוין מתייחס כאילו איך האב עס אליין געטון די מלאכה, ועל כן איז דעמאלטס איז עס אסור. ווייל די מלאכה וואס ער מאכט איז מתייחס צו די משלח. יש שליחות לחומרא, מען נעמט אן א יש שליחות לחומרא לעכו"ם, און ביי מיר איז יעצט שבת, דא אין אמעריקע איז יעצט שוין צען צען אזייגער ביינאכט שוין שבת, דעמאלטס איז יא א איסור, דעמאלטס איז יא א איסור. מיין דרך אגב, פונקט אויסגעקומען יענע וואך איינער געפרעגט, אבער עס איז אויך א שטיקל חידוש למעשה, מהות הענין, א אינגערמאן האט געפרעגט צו צו ער האט, עס דארף אריינקומען א פעקס אין שבת, געווען ערב שבת נאכמיטאג, צו די גוי מעג אים אריינשיקן, ער איז געווען ערב שבת און ער וויל די גוי זאל אים אריינשיקן א פעקס אין שבת צו מען מעג. די זעלבע זאך טאמער ערב שבת זאג איך פאר די גוי פאקס מיר אריין ער זאל אריינפעקסן אין שבת, איז נישטא קיין איסור די גוי זאל אריינפעקסן אין שבת, אבער ס'דא א פראבלעם פון זילותא דשבת. זילותא דשבת יא, די זילותא דשבת איז א שטארקע נקודה וואס איז זייער שטארק מתייחס אין אמירה לעכו"ם און בכלל אין הלכות שבת, על כן מען מעג, אבער אויף צוויי אופנים, אדער ס'איז נאר אין די ביזנעס, אין די אפיס פון די ביזנעס וואס דארטן גייט מען נישט אריין אין שבת, אדער זאל לאזן די פעקס מאשין אפן, קען אפן אבער זיין פארמאכט די רום נישט אריינקומען א גאנץ שבת. דאס איז די צוויי אופנים וואס מען מעג, די גוי זאל אריינפעקסן פאר מיר א זאך א פעיפער אין שבת. אבער זאל נישט זיין קיין אופן זילותא דשבת אזוי ווי מיר האבן דערמאנט. און אזוי ווי מיר האבן דערמאנט אז ס'איז דא נישט נאר א איסור פון אמירה, ס'איז דא א איסור פון רמז איז אויכעט אסור, מרמז זיין פאר די גוי איז אויכעט אסור. נאר איז דא א מהרשם וואס די מהרשם זאגט אז א רמז מיט די הענט, נישט נאר מיט די מויל, אפילו רמז על ידי תנועת ידיים, זאגט דער מהרשם אז ס'איז אויך אסור, אונז וועלן באלד נאך דערמאנען אפאר שיינע נקודות וואס קען זיין א שטיקל רמז תנועת ידיים, אפשר א חלק עולם וועט מיך חולק זיין אבער כ'וועל מיך פרייען וואס די ציבור וועט זאגן אויף די נקודה. מעג מען מרמז זיין פאר נכרי ערב שבת, אפילו א רמז על ידי ציווי, נישט קיין דיבור, וואס מ'האט דערמאנט פריערט פאר א גוי'טע, א רמז על ידי ציווי איז יא מותר, ער זאל מאכן א מלאכה אין שבת, דאס איז יא מותר. אבער, וואס פאר א מלאכה מעג מען א רמז? איז כ'וועל מאכן א קליינע הקדמה דא, כדי צו פארשטיין די כללים, און פון דארט וועלן מיר אריבערגיין צום, פון כלל אריבערגיין צום פרט. די גרויסע נפקא מינה אין אמירה לעכו"ם מלאכות חיוביות, א מלאכה וואס א חיוב וואס איך האב הנאה פון דעם, וואס דאס איז אסור די אמירה, און נישט נאר די אמירה איז אסור, עס קען זיין אן אמירה ווען ער מאכט עס פאר מיר איז אסור, צווישן א הנאה שלילית, הנאה שלילית מיינט ער נעמט אוועק פון מיר די הנאה, וואס דעמאלטס איז נישט דא די חלק הנאה, וואס די חלק הנאה איז א גרויסע חלק אין אמירה לעכו"ם וואס איז אסור, אז ווען א גוי מאכט פאר מיר און איך האב הנאה, אפילו אן אמירה איז אסור, מה שאין כן ווען ס'איז נישט דא, עס איז דא הנאה שלילית, איך גיי ברענגען אויף כמה דוגמאות, אסאך דוגמאות פון הנאה נישט הנאה חיובית, איז דעמאלטס איז מותר. דהיינו, למעשה מעג מען רמז שלא על ידי ציווי, באלד מען רמז רמז על ידי ציווי, און לאו דווקא רמז שלא על ידי ציווי, נאר דיבור שלא על ידי ציווי, איך רעד אבער באופן וואס איז פארקערט פון א ציווי, באופן וואס איז נישט א הנאה חיובית, ס'איז נאר א הנאה שלילית, מעג מען אמירה לעכו"ם אין שבת. דהיינו, שבת קודש האב איך פארגעסן צו צומאכן די אויוון, איך האב עס געלאזט אפן שבת, עס קומט שבת ביינאכט און מען קומט צו איך האב פארגעסן צו צומאכן די אויוון שבת, צומאכן די אויוון שבת, ס'קען זיין פשטות א דאורייתא, חוץ פון די רמב"ם מלאכה שאין צריכה לגופה טוט זיך אין כיבוי, אבער ביסוד כיבוי איז זייער א הארבע מלאכה, ס'קען זיין א דאורייתא. מ'דארף אויסלעשן די אויוון אין שבת. כיבוי איז נישט קיין הנאה חיובית, ס'איז א הנאה שלילית. ער לעשט עס אויס. ווען איך צינד אן האב איך א הנאה חיובית. מה שאין כן ווען ער לעשט עס אויס איז נישט הנאה חיובית. די זעלבע זאך איז דא א light וואס ס'שטערט מיר אין שבת, מ'וועט רעדן light וואס איז דאורייתא'ס. air condition, steams, steam איז קען זיין דאורייתא, air condition אפשר ווייניגער א דאורייתא. און טאמער וויל איך אויסלעשן א steam אין שבת ס'שטערט מיר, היות ס'איז הנאה שלילית מעג מען רמז שלא על ידי ציווי. וואס הייסט רמז שלא על ידי ציווי? איך זאג פאר די גוי, די light שטערט מיר. ס'איז נישט פשט אז איך האב אים געהייסן אויסלעשן די light, די light שטערט מיר. איך טאר אים נישט זאגען וואס הייסט רמז על ידי ציווי? פארוואס האסט נישט אויסגעלאשן די light יענע וואך? דאס הייסט רמז על ידי ציווי. פארוואס האסט נישט אויסגעלאשן די light יענע וואך? פשט לעש עס יעצט אויס. אבער טאמער זאג איך די light שטערט מיר, דאס ווערט אנגערופען רמז דיבור שלא על ידי ציווי, דאס איז מותר אין שבת. ביי הנאה שלילית, נישט ביי הנאה חיובית. במילא למעשה, טאמער ס'איז דא א געז וואס ברענט און איך וויל נישט זאל די געז זאל ברענען אין שבת דארטן, א אויוון, א light, א air condition, די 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 alarm די פייפער פייפט שבת און שטערט מיר, די אלע זאכן מעג מען, רמז שלא על ידי ציווי, אזוי ווי מיר האבן דערמאנט, ס'שטערט מיר איך קען נישט שלאפן, די אלע, טאמער ווער ס'לעשט עס אויס האט נישט שאדן, די אלע זאכן איז מותר. נאך א אופן וואס איז מותר, נאך א אופן וואס איז מותר, רמז שלא על ידי ציווי אין שבת, להלכה למעשה איז מותר, ווען ס'איז א הנאה חיובית, ווען איז דאס? ביי א תוספת אורה, ס'איז מוסיף מוסיף אויף א זאך, ס'איז שוין דא, דער יסוד הדבר איז דא, נאר ביי א תוספת איז דאכעט מותר רמז שלא על ידי ציווי, למשל, ביי מיר אינדערהיים, כ'נעם אן די אור פון געלע lights דערמאן איך כסדר די שיעור ווייל איך וויל מ'זאל וויסן געלע light איז דאורייתא'ס, כ'רעד יעצט פון דאורייתא'ס באלד מיר גייען דרבנן'ס. איך האב שוין צוויי chandeliers וואס א א געלע א yellow light די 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 פארוואס די בלויע דאס ציט זיך אסאך ארום צו ס'איז א דאורייתא צו א דרבנן. לויט די חזון איש איז א איסור פון בונה, לויט די חזון איש אלע לעקטערס איז דאורייתא, לויט די חזון איש אויך די air condition דאורייתא און נאך און נאך די light די בלויע light איז דאורייתא. לויט די רבי שלמה זלמן און נאך פוסקים איז די LED דאס איז א דרבנן, אבער די די yellow די וואס איז דא א ברען אינעווייניג איז דא אזא עס פינט זיך אן א פייער איז א דאורייתא. הא? א lux יא. די chandeliers, נישט די נישט די בלויע, די געלע, ס'איז דא בעיקר, ס'פלעגט אמאל זיין, היינט איז כמעט אביסל ווייניגער דא, היינט אלץ אלץ ניצט מען די בלויע lights, אבער אמאל פלעגט זיין אינעווייניג אזא מין חוט וואס דאס האט זיך אנגעצינדען, דאס איז זיכער א דאורייתא, דאס איז נישט קיין שאלה אז ס'איז דאורייתא, דערפאר כאפ איך דאס אן דאורייתא'ס, אדער א hot plate איז זיכער א דאורייתא, א אויוון איז זיכער א דאורייתא, air condition טוט זיך ארום, איך זאג, איך האב שטארק געטראכט אזוי, אמירה לעכו"ם איז א גרויסע, דארף זאגן אז מ'זאגט אויף, מ'רעדט אויף אמירה לעכו"ם, איז א גרינגע זאך פארוואס? מ'זאגט דאורייתא וואס איז דרבנן, איך טראכט אמאל מ'דארף לערנען גאנץ הלכות שבת וואס איז וואס איז א דאורייתא וואס איז דרבנן און שפעטער קען מען לערנען אמירה לעכו"ם, ווייל א גאנצע זאגט מען א דאורייתא א דרבנן. אבער על כל פנים דאס איז דאס איז די יסוד, אמירה צו האלטן יעצט ביי אמירה לעכו"ם. ביי מלאכות דאורייתא'ס, ביי מלאכות דאורייתא'ס. איז האבן מיר גערעדט נאך אן אופן, נאך אן אופן גייען מיר רעדן, אמירה לעכו"ם, רמז שלא על ידי ציווי אפילו בהנאה חיובית וואס איז אויך מותר אין שבת, דהיינו ביי א תוספת. למשל, כ'האב שוין אינדערהיים א האלבע room, ס'ארבעט שוין lights, אבער איך דארף אסאך א שטערקערע light, ס'שטערט, די קינדער ווילן ס'זאל זיין מער light אינדערהיים, אדער די געז ארבעט שוין, מ'רעדט נישט אופן פון בישול, אופן פון הבערה, כ'וויל מאכן די געז מער, שטערקער, א תוספת אורה, אדער air condition, די temperature איז מיר נישט גענוג, איך וויל ארויפנעמען די temperature זאל זיין מער קאלט, אדער ביי א steam ס'איז נישט גענוג ווארעם, איך וויל די temperature זאל זיין מער ווארעם. דאס איז אלע זאכן אופנים פון תוספת. הגם, דערמאנען א אגרות משה, דא א תשובה פון ר' משה פיינשטיין, ר' משה פיינשטיין פרעגט, פארוואס air condition, פארוואס הייסט עס, טאמער הייסט איך אנצינדען air condition, אדער אנצינדען steam, זאל אויך הייסן תוספת, פארוואס זאל הייסן תוספת? ווייל איך קען זיין אינדערהיים, איך קען דאך זיין אינדערהיים, וואס מאך איך? מער ווארעם, איך צינד אן די steam ווערט ווארעם, איך קען זיין אינדערהיים, ס'איז זומער, ס'איז מיר נישט באקוועם, איך צינד אן די air condition, איז מיר מער קאלט, פארוואס הייסט עס תוספת? זאגט די אגרות משה אז דאס הייסט נישט קיין תוספת. תוספת מיינט, אזוי מיר גוט, ס'ארבעט שוין. וואס קען יא זיין א תוספת? טאקע א פשוטע דוגמא פון א תוספת. א מענטש האט אין dining room, האט ער, אננעמען אז מ'זאגט א air condition אדער רייסער, ער האט אין dining room האט ער צוויי air condition, ער האט צוויי air condition, איינס ארבעט שוין, זומער ארבעט שוין איין air condition, און ער וויל זאל זיין שטערקער, ער וויל אנצינדן די צווייטע, די גוי זאל אנצינדן די צווייטע air condition, דאס איז שוין יא א תוספת אורה, דאס איז שוין יא א תוספת, ווייל ס'איז שוין דא, ס'ארבעט שוין air condition, ס'איז שוין באקוועם. ביי א שול איז עס זייער מצוי, א שול איז דא דארטן דריי פיר air condition, און ער וויל די גוי זאל אנצינדן נאך דריי פיר air condition, וואס דאס איז שוין א תוספת, עס איז א מותר רמז שלא בלשון ציווי, דהיינו, איך זאג פאר די גוי, ס'איז מיר זייער הייס דא, ס'איז מיר זייער נישט באקוועם, אפילו ס'איז הנאה חיובית, ס'איז מיר זייער הייס, און ער צינדט אן די air condition, דאס איז מותר. וואס איז די היתר? די היתר איז ווייל ס'ווערט דערמאנט כמה וכמה פעמים אז וויבאלד ס'איז נישט, איך קען מיך אן עצה געבן אן דעם, וויבאלד איך קען מיך אן עצה געבן אן דעם, ס'איז נאר א תוספת, הייסט עס נישט אזא שטארקע הנאה, הייסט נישט אזא שטארקע הנאה, אזא הנאה האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט, אזא הנאה האבן נישט גע'אסר'ט. און מיר גייען ווייטער צו נאך אופנים פון דיני רמז. האבן מיר געזאגט אז רמז איז אסור, רמז איז אסור אין שבת, ס'האט א דין אזוי ווי הרהור נישט ווי דיבור אבער על כל פנים שליחות איז דא. א פשוטע דוגמא וואס לכאורה דארף זיין, ס'איז נישט לכאורה איז אסור. א מענטש walk ט אין די גאס און א גוי פארט, ער וויל cross ן די גאס, ער וויל אדורך cross ן, צו מען מעג צו מען טאר נישט. מען טאר נישט. דהיינו, מען טאר נישט מאכן פאר די גוי האלט, שטיי א מינוט, ער וויל אריבער גיין. ווייל דורך דעם וואס ער הייסט אים האלט, האט ער געמאכט א רמז, האט ער געמאכט א רמז דאס איז אלס זיין שליחות, האט ער געמאכט כיבוי מיט הבערה, די אלע זאכן וואס ער טוט אין א קאר, און מען טאר נישט אין שבת. לכאורה וועט זיין א שווער אזא, ווייסט די highway וואס איז דא אסאך cars און מען קען נאר שטיין איך ווייס נישט ווי לאנג, די קארן וועלן פארן וועט ער נישט קענען אדורך גיין, חוץ ווען ס'איז דא א light, מען קען אדורך גיין, אבער אזוי וועט זיין א פראבלעם, טאמער פארט א גאנצע צייט cars. וואס זאל ער טון? אה, און טאמער איז נישט מרמז, ער שטייט, ער שטייט און די גוי שטעלט אפ איז נישט קיין פראבלעם. טאמער ער שטייט און די גוי נישט מרמז גארנישט, איז נישט קיין שום פראבלעם נישט פון אמירה לעכו"ם, ווייל כ'האב גארנישט געטון. זעלבע זאך ליידער, פלעצער וואס איז דא, האב איך אסאך אסאך אידן וואס זענען מחללי שבתים, צו אין ארץ ישראל א גייט א שטאט וואס וואס איז דא אידן, איז דארטן נאך מער גרוע, דארטן נאך מער גרוע רמז, ווייל דעמאלטס איז דא נישט נאר א פראבלעם פון אמירה לעכו"ם, ס'איז נאך א פראבלעם פון לפני עיוור לא תתן מכשול, דורך דעם דורך מיר וואס ער שטעלט אפ איז דא לפני עיוור, און מילא מען עובר אויף לפני עיוור. רבי שלמה זלמן דערמאנט אז טאמער א איד א מחלל שבת פרעגט א איד ווי קומט מען אן צו יענע יענע גאס, ווי די direction ער וויל וויסן ווי אזוי מען קומט אן צו יענע גאס, טאר מען נישט זאגן, ווייל דורך דעם וואס איך זאג אים צו וואסערע א גאס מען קומט צו מען קומט אן, איז מען עובר עובר אויף לפני עיוור לא תתן מכשול, איך הייס אים צו גיין, און ממילא טאר מען אים נישט זאגן. געווען אמאל ביי א גדול איינער פון די יא. רבי שלמה זלמן זאגט אז מ'טאר נישט זאגן איך ווייס נישט ווייל ס'איז שקר, אזוי זאגט רבי שלמה זלמן, זיי האבן דאך אלץ אכטונג געבן חושן משפט אויך. אה, זאגט רבי שלמה זלמן אז זאל נישט זאגן איך ווייס נישט ווייל איך ווייס איז שקר, זאג איך קען נישט ענטפערן. יענער זאל פארשטיין אז אז איך קען נישט מיינט וואס ער מיינט, אבער איך קען איך קען נישט ענטפערן, רבי שלמה זלמן זאגט יא אינטערעסאנטע. למד לשונך. ס'דא, רבי שלמה זלמן זאגט ער קען יא, דאס יא, אינטערעסאנטע זאך, אז טאמער ס'דא צוויי וועגן, ס'דא די איין direction א לאנגע וועג, און איין וועג איז דא אזא קורצע וועג, א short, זאג זאג מעג ער זאגן פאר די איד, כ'ווייס אז דו גייסט מחלל שבת זיין, היות איך וויל דאס נישט עובר זיין אזעלכע גרויסע מלאכות, און דאס גיין די לאנגע וועג איז צו עובר זיין מער עבירות דאורייתא דרבנן, איז איך וויל איך נישט דאס גיין די לאנגע וועג, איך וויל דאס גיין אויף די קורצע וועג, כדי זאלסט נישט עובר זיין אזעלכע אזויפיל מלאכות. זאגט רבי שלמה זלמן דאס מעג מען יא, די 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 פרייען האב איך פארדינט אין שבת, אזוי באקומט ער א קורצערע וועג, אזוי דארף ער גיין א לענגערע וועג, אבער ער מעג אים זאגן, okay איך וועל דיר זאגן א קורצערע וועג אזוי אנצוקומען, אזא מין אופן, זאגט רבי שלמה זלמן אז ס'איז יא היתר, כ'דענק אמאל איך האב געהערט עפעס א גדול אז האט ער געזאגט אז ער פלעגט גערעדט אויף זיין זיין שפראך אויף היברו האט ער געגאנגען אמאל אין איינע פון די גאסן אין ירושלים און עפעס א פרייער נעבעך פרייער גייט גייט ער פרעגט אים ווי קומט אן ער פרעגט אים ווי קומט אן די די גאס צו ווי קומט אן די גאס זאגט ער האט ער געהאט א רוף אן כ'האב געזאגט פאר יענער איד עס קומט אן straight אין גיהנום ישר לגיהנום זאגט ער עס קומט אן straight אין גיהנום די גאס געווען שבת האב איך געפארן עס קומט אן straight אין גיהנום אריין זאגט ער קומט עס אבער על כל פנים ביי א איד טאר מען נישט זאגן די direction ווי מען דארף צו פארן, מה שאין כן ביי א גוי איז לכאורה נישטא קיין שום פראבלעם ווייל דער גוי מאכט זיך דעתא דנפשיה, א גוי פרעגט מען ווי אזוי מען קומט אן אהין, איז נישט קיין שום פראבלעם נישט ווי אזוי צו אנצוקומען, אבער לאמיך יעצט, ס'איז א חכמה, ר' שלמה זלמן האט געזאגט, כ'מיין מ'פארציילט עס פאר הרב שך פארציילט מען דאכט זיך מיר די מעשה. אז ער איז געווען אין האספיטעל עפעס א דאקטער א פרייע דאקטער האט אים געמאכט א operation האט ער אים געמאכט און עס איז זייער שטארק גאר שטארק אויפגעפירט זייער שיין אויפגעפירט שפעטער פרעגט ער הרב שך האט ער געפרעגט שפעטער וואסערע זאך זאל ער מקבל זיין אויף זיך האט הרב שך געזאגט איך וויל דאס מקבל זיין איין זאך זאגט ער וואס ער זאל אויפהערן צו smoke ן זאל מער נישט רייכענען שוין, ער האט געמיינט אז דער רב מיינט עס אלס זיין געזונט, טוט ער מקבל אויף זיך ער זאל אויפהערן צו smoke ן. שפעטער ווען ער איז ארויסגעגאנגען פרעגט פארוואס פארוואס האט דער רב דאס געבעטן? זאגט ער עס פארשטייט זיך א גדלות פון א גדול בישראל, האט ער געזאגט אז די סיבה איז, ער גייט נישט אן אויב ער smoke ט יא, ער ווייסט נישט פונקטליך וואס די איסור, אבער טאמער וועט ער מייסטנס נישט smoke ן ער וועט מיינען אז ס'איז רפואה, אבער אזוי קומט אויס אז ס'דא איין מלאכה שבת וואס ער טוט ווייניגער, ער smoke ט נישט, ער מאכט נישט קיין מלאכות דאורייתא, איין מלאכה ווייניגער, און מילא האב איך געוואלט ער זאל מאכן איין מלאכה ווייניגער אין שבת, אזוי וועט ער ווייניגער נכשל ווערן אין שבת, דאס איז געווען זיין כוונה, ער האט אינזינען געהאט אייביג יענער זאל ווי ווייניגער נכשל ווערן. עמער צוריק גיין לענינינו, צו אמירה לעכו"ם. האלטן אונז דא רבותי, א רמז שלא על ידי ציווי, איז דא צוויי אופנים וואס מ'זאגט אז ס'איז מותר. איין רמז שלא על ידי ציווי. ציווי. נישט איך בין אים מצווה. ציווי. איך בין אים נישט מצווה. פארקערט פון א ציווי, וציווני. פארקערט פון א ציווי, דעמאלטס איז יא מותר. האבן מיר געהערט דריי צוויי אופנים, אדער הנאה שלילית, אדער הנאה שלילית, אדער תוספת, דאס איז אויך מותר. דערמאנען צו אריבערגיין גלייך. מיר דערמאנען דאס אין קורצן, איך וועל אפשר באלד. זאל נישט זאגן ווייס נישט צו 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 זאל נישט זאגן ווייל ווען נישט וועט זיך אנשטעלן נאכאמאל און פרעגן א צווייטן און עס קען זיין עס זיך איינמאל אדער צוויי מאל פרעגן אזוי וועט ער מער נישט אנהייבן די מאטאר און צוריק מאכן. יא. ווער זאגט איך? אדרבה, איך בין פיין, איך זאג דעם מקור. שלמה זלמן זאגט בפירוש, דאס שטייט בפירוש אין שמירת שבת הלכתא, די אופן וואס איך האב געזאגט. אדרבה, טאמער איך האב געליבט צו קענען מקורות. אפשר די דערמאנען שפעטער. ס'איז דא נאך אסאך זאכן. א הנאה און א מחאה ווען א גוי טוט שבת א זאך. ס'ווערט דערמאנט זייער אסאך אין הל' שבת אז מ'טאר נישט הנאה האבן פון א גוי אפילו אן אמירה ווען ער טוט עס לצורך ישראל. במילא קומט אויס פון דעם אז א איד טוט א זאך בחפצו של ישראל בביתו של ישראל, ס'איז זייער שטארק מצוי, כ'האב געזען אסאך באדערט אז ס'איז דא אזעלכע וואס זענען מיקל אין דעם, אפילו אן א אמירה איז ממש אסור, לויט רש"י איז אסור שלא יהנה ממלאכת שבת און נישט הנאה ממלאכת שבת, לתוספות אפילו אן א אמירה איז אסור, גזירה. כדי ער זאל נישט זאגן פאר א גוי צו טון אין שבת, און דער מקור דארטן ביי א כבש פון רבן גמליאל, מיט נאך, דערפאר דארף מען מוחה זיין ווען א גוי קומט ביי מיר מאכן ביי מיר אינדערהיים א מלאכה דאורייתא, איינע פון די מלאכות דאורייתא'ס, מוז מען מוחה זיין, און טאמער מען איז נישט מוחה ווערט אסור דער מאכל. און נישט נאר אסור דער מאכל, האבן מיר גערעדט פריער, טאמער צינדט ער אן א לייט א דאורייתא ביי מיר אינדערהיים, איך האב נישט מוחה געווען, טאר איך נישט הנאה האבן פון די לייט פון יענע רום, און איך דארף ארויסגיין פון יענע רום און נישט זיין דארטן אין שבת. די זעלבע זאך, ס'איז שוין כמה פעמים למעשה, טאמער די גוי צינדט אן א hot plate פון די עסן אין שבת, און מען האט נישט מוחה געווען, ער האט אנגעצינדן ביי מיר אינדערהיים, עס קען זיין אמאל א גרויסע קידוש, איך האב געזען אמאל א, איך האב הנאה געהאט פון א פון א בעל מכשיר אין א גרויסן אין א האטעל, עס האט מען האט פארפירט דארטן געפערליך, אבער א גוי האט געמאכט א מלאכה אין דעם טשולנט שבת ביינאכט, און דער משגיח איז געווען א שטארקער מענטש, ער האט דעם גאנצן טשולנט האט ער ארויסגעגאסן, ווען דער רב המכשיר האט אים געזאגט דארט אז מען טאר נישט הנאה האבן פון דעם טשולנט, דער בעל הבית האט אים געזאגט אז רבותי, א האטעל אן קיין טשולנט שבת, מען צאלט נישט די גאנצע שבת, זאל מען נישט אפצאלן, אן קיין טשולנט שבת אינדערפרי, אבער ער האט זיך נישט דערשראקן, האט ער געווען א מלאכת, ס'איז א חלק נישט נאר די דארף אכטונג געבן די גוי זאל נישט מאכן מלאכת שבת, און אזוי איז די הלכה למעשה, טאמער מען האט נישט מוחה געווען, טאר מען נישט הנאה האבן פון די מלאכה שבת, מען דארף ארויס גיין. טאמער מען האט יא מוחה געווען און ער האט נישט געפאלגט, טאמער מען האט יא מוחה געווען, כ'האב געשריגן ער האט נישט געפאלגט, מעג מען יא בלייבן דארטן שבת, און מען מעג יא הנאה האבן פון די זאך שבת. טאמער מען האט מוחה געווען און האט נישט געפאלגט, איז די הלכה למעשה מען מעג יא. אה? וואס הייסט? טאמער מען האט מוחה געווען און האט יא אנגעצינדן. ניין, אויסגעלאשן איז נישט קיין וואס קען מען טון, האט אויסגעלאשן. ס'איז דא אופנים וואס מ'וועט באלד דערמאנען, מיר זעהן ס'איז נאך אויסקומען אין צייט, דא אופנים וואס טאמער האט ער שוין מיט א mistake געמאכט און ס'איז שוין אזוי, איז דא זייער אסאך אופנים וואס מ'מעג יא, זייער אסאך אופנים וואס מ'מעג נישט, מיר זעהן מ'וועט באלד דערמאנען אביסל. פאר די די טאמער האט אנגעצינדן מעג ער הייסן אויסלעשן, האבן מיר גערעדט פריערט, רמז, שלא על ידי ציווי, עט זיין מותר, כ'קען זאגן ס'שטערט מיר, דעמאלטס וועט ער מעגן אויסלעשן, דעמאלטס איז נישט זיין קיין פראבלעם, ער וועט כאטש מעגן בלייבן דארטן אין די room. א גוי וואס צינדט אן אזוי ווי מ'האט דערמאנט, לעקטער, א אויוון, air condition steam, ווען ס'איז נישט קאלט, מ'רעדט ווען ס'איז נישט קאלט, ווייל באופן וואס ס'איז קאלט, איז דא א באוויסטע זאך אז הכל חולין אצל צינה, דאס איז אויך א נקודה למעשה, אז הגם אז steam איז א מלאכה דאורייתא, פונדעסטוועגן טאמער א אופן וואס ס'איז קאלט, מעג מען הייסן פאר א גוי אנצינדען steam, ווייל דעמאלטס האבן אונז אלע א דין אזוי ווי א חולה שאין בו סכנה, און א חולה שאין בו סכנה ווערט דערמאנט אין סימן שכ"ח, מעג א גוי מאכן אלע מלאכות. אדער טאמער ס'איז דא אין א הויז איז דא קטנים, ס'איז דא קינדער, און די קינדער האבן אייביג א דין אזוי ווי א חולה שאין בו סכנה און ס'איז קאלט, steam אפילו די steam איז דאורייתא, ס'איז דא אסאך steam וואס איז זיכער א דאורייתא, וועט מען מעגן הייסן אנצינדען א steam אין שבת. ס'איז א חידוש פון מנחת יצחק. אה? פארוואס איז א steam גורם די גורם? ביי די ביסוד הייסט נישט קיין גרמא, יעצט לאמיר אפשר דערמאנען, ביסוד אמירה לעכו"ם ביי גרמא דאורייתא איז מותר, אמירה לעכו"ם ביי גרמא איז מותר, אבער וואס זענען אונז רעכענען אמירה לעכו"ם גרמא? א שבת זייגער, א שבת זייגער איז דא א דין, כ'בין נישט אריינגעגאנגען יעצט אין די נקודה פון שבת זייגער, אבער א שבת זייגער איז דא א דין, משנה זיין די יעצטיגע מצב איז זיכער אסור, נישט משנה די יעצטיגע מצב טוט זיך ארום, אבער משנה זיין די יעצטיגע מצב איז זיכער אסור, איז א שבת זייגער וואס דאס איז, מען רעדט ער האט א דאורייתא, מען רעדט אלץ א דאורייתא, ער האט א זאך וואס איז דאורייתא, lights וואס זענען דאורייתא, און יעצט ארבעט עס, יעצט ארבעט עס, נאך א שעה וויל ער זאל זיך אויסלעשן, משנה זיין די מצב, דאס איז א גרמא וואס איז מותר ביי אמירה לעכו"ם. דאס איז א גרמא וואס אמירה לעכו"ם לצורך שבת, יעדע צורך שבת, איז א מותר וואס וועט האבן א דין, די גרמא וועט האבן א דין אזוי ווי א שבות, די שבות לצורך איז מותר. מה שאין כן דאס וואס מען צינדט אן, און גלייך א מינוט שפעטער צינדט זיך עס אן, הגם ס'האט א thermostat, אדער די אלע זאכן, איז נישט ממש, ס'ווערט נישט ניתן ווי א גרמא. די עצם אנצינדן, דאס מאכט די מלאכה. הגם ס'איז נאך, ס'דויערט נאך פינף צען seconds ביז עס צינדט זיך אן, אבער דאס איז נישט כדאי צו רעכענען א גרמא, און צום בכורה פוסקים קען מען נישט רעכענען א גרמא. איך זאג, כ'האב מיר געפרייט אז, איך זאג, אויסגעקומען די לעצטע צו רעדן, אז דא א בחינה אסאך מאל אם ישראל אם אינם נביאים, הם בני נביאים. דאס הייסט מיינען ווער בני נביאים. יעצט קען מען שוין רעדן פון דעם, אסאך מאל בשעת מעשה איז נישט אזוי כדאי צו רעדן. עס האט זיך געטון א יאר צוריק, א יאר צו צוויי, כ'געדענק נישט ווי ווען עס איז געווען, די עולם אפשר געדענקט מער, פאר ממש צוויי דריי יאר צוריק, איז ארויסגעקומען עפעס א עפעס א idea אז ס'איז דא עפעס א light וואס מ'קען אנצינדן אין שבת, ווי אזוי? די די light איז אזא גרמא דגרמא, דאס מאכט א גרמא און דאס מאכט אן אנדערע גרמא, און ס'איז געווען שוין אזעלכע וואס זענען געוואלט מתיר זיין, און ברוך השם אז סייעתא דשמיא מ'האלט שוין צוויי יאר און קיינער האט עס נאכנישט געקויפט, כ'מיין מיין איך אז קיינער מ'האט שוין אנגעפאנגען אביסל דא דארטן צו קויפן, אבער כ'האב געזאגט דעמאלטס, ווייל עס איז געווען אז מ'האט געזען מ'האט געדרייט ביי גדולי ישראל ביי רב וואזנער האט געזען איז דאס אסאך מאל א נקודה, נישט מחמיר זיין און נישט מיקל זיין, וואס הייסט נישט מחמיר זיין און נישט מיקל זיין? מ'דארף נישט זוכן קיין פרישע חומרות פאר כלל ישראל, וואס אידישע קינדער האבן נוהג געווען להקל אלע דורות, קענען אונז ווייטער מיקל זיין, אבער פון דעסטוועגן נישט זוכן קולות אויך נישט, נישט זוכן עצות, כל מיני עצות ווי אזוי מ'קען אדורך cross ן דעם סיסטעם. ס'דא זאכן וואס איז א שטארקע זילותא דשבת, אפילו ס'איז א גרמא דגרמא, די נקודה, א גרמא דגרמא, און ברוך השם ס'איז נישט אריינגעגאנגען כמעט קיינער, איך ווייס, איך מיין מען קויפט עס נישט, און ס'איז זיכער אז ס'איז נישט קיין היתר זוכן זיך זאכן אזא גרמא דגרמא, נאר ס'איז א עכטע גרמא, א עכטע גרמא, א שבת זייגער אויף נאך א שעה, הגם מגדל משה איז זייער שטארק מחמיר אין שבת זייגער, אבער די פוסקים זענען מיקל, רבי שלמה זלמן מיט נאך זענען מיקל, על כל פנים ביי לגבי א גוי. אויף נאך א שעה משנה זיין די מצב וועט זיין מותר ואמירה לעכו"ם. נחזור לענינינו, האבן מיר גערעדט א גוי וואס פארמאכט פאר מיר א מלאכה חיובית, א מלאכה חיובית דארף איך מוחה זיין, טאמער איך האב נישט מוחה געווען טאר איך נישט הנאה האבן, האבן מיר געברענגט דוגמאות, די זעלבע זאך טאמער א גוי כ'האב מוחה געווען און כ'האב נישט געפאלגט, מעג איך יא דארטן זיין? אבער איז אריבער שוין א היץ, יא א steam מיט קעלט, הכל חולין אצל צינה, איז דא א תשובה מנחת יצחק, נישט אלע זענען מודה אבער כ'מיין ס'איז גוט כדאי צו דערמאנען, און אפשר די היינט די מענטשן זענען זייער sensitive זייער זייער מפונקים ווי מ'רופט עס, איז דא א מנחת יצחק וואס זאגט אז היינט איז אויך הכל חולין אצל חם, אינמיטן זומער. ס'איז שטארק הייס און מ'קען זיך נישט אן עצה געבן אן א air condition, זאגט דער מנחת יצחק אזוי ווי מ'זאגט הכל חולין אצל צינה, איז די זעלבע זאך הכל חולין, די מענטשן קראנק ווען ס'איז זייער זייער שטארק הייס, במילא לויט דעם וועט מען מעגן אמירה לעכו"ם אנצוצינדן air condition, פארשטייט זיך מ'רעדט נישט אז די צייטן וואס איז אזוי אייר וואס איז נישט אזוי געפערליך הייס, ווען ס'איז נישט אזוי געפערליך הייס איז נאך נישט דא די היתר פון אמירה לעכו"ם זאגן פאר די גוי אנצינדן air condition. אבער די צייטן תמוז אב וואס איז זייער זייער שטארק הייס און ס'איז ממש נישט באקוועם, מ'קען זיך נישט אן עצה געבן, קען מען נוצן דעם מנחת יצחק אז הכל חולין אצל חום, היינט מענטשן זענען ממש קראנק ווערן פון היץ, און מיט זיין מותר אמירה לעכו"ם פון אנצינדן air condition. און מיר גייען ווייטער. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די זעלבע זאך איז דא א איסור הנאה אפילו פון א מלאכה דרבנן, ווי מ'האט דערמאנט אין אנהייב שיעור, אז אמירה לעכו"ם איז א שטארקע חידוש, וואס אמירה לעכו"ם איז אסור אפילו שבות דשבות, אפילו טאמער די גוי מאכט א מלאכה דרבנן איז אויך אסור, אזוי ווי מ'זעט טאקע אין הלכה, אז טאמער א גוי האט געברענגט א זאך מחוץ לתחום, טאר מען אויך נישט הנאה האבן במשך די שבת, איז אויך דא א איסור הנאה, קומט אויס אז אפילו ווען א גוי מאכט א מלאכה דרבנן איז אויך אסור. נאר אז ס'איז דא א נפקא מינה, וואס איז די נפקא מינה? א מלאכה דאורייתא טאמער א גוי מאכט, טאר נישט קיינער נישט הנאה האבן, סיי טאמער האט ער עס געמאכט פאר א מענטש, סיי גאנץ כלל ישראל. מה שאין כן אמירה לעכו"ם ביי א מלאכה דרבנן, נאר פאר אים און פאר בני ביתו, פאר די מאן, די ווייב מיט די קינדער, אדער די געסט וואס איז ביי אים אינדערהיים, פאר זיי איז אסור הנאה האבן אין שבת. מה שאין כן פאר אנדערע איז יא מותר הנאה האבן אין שבת אויכעט, איז יא אסור אין שבת. מה שאין כן טאמער א גוי מאכט פאר א גאנצע group פון מענטשן, פאר א גאנצע group פון מענטשן, הייסט עס סיי א דאורייתא סיי א דרבנן, טאר מען נישט הנאה האבן אין שבת, ווייל די גאנצע group ווערט גערעכנט כאילו מען וואלט געמאכט פאר זיי. למשל, א גאנצע group פון אידן זענען אין א האטעל, און די גוי שטייט דארטן און ער זעט א גאנצע, ער זעט אידן זענען דארטן, ס'איז שבת אינדערפרי, מען טרינקט coffee, און עס איז שבת ביינאכט, ער וויל זיי אנצינדען די light, ווען ער צינדט אן לצורך אידן, די גאנצע group פון אידן, הייסט עס געטון א מלאכה לצורך ישראל, און מען טאר נישט הנאה האבן פון דעם, מען טאר נישט הנאה האבן פון דעם, ביי האטעלס איז זייער שייך, אפילו מען הייסט אים נישט. שבת elevator, מיר רעדן, כ'וועל נאך אנקומען, איך האב די elevator, עמער אנקומען צו א, ער פרעגט א גוטע שאלה, elevator מ'דארף נישט האטעלס, מ'קען ביי hospitals ווען מ'איז א שבת דארף פון א פיפטע שטאק צו עלעפטע שטאק, מ'דארף, מ'באלד אנקומען די יסודות, כ'האלט נאכנישט ביי די יסודות, ס'דא א נקודה פון פילה לצורך. פון זיך אליין, הנאה לצורך עצמו, מיר זעהן, איך ווייס נישט, מ'דארף אנקומען אפשר מאכן נאך א שיעור פון אמירה לעכו"ם, אבער על כל פנים, מ'דארף, מ'דארף רעדן פון דעם, איך וויל דא זאגן די סברות מ'וועט אנקומען. וועל איך צוענדיגן מיט איין מעשה. עמער צוענדיגן איין איין מעשה למעשה וואס איז געווען א אינטערעסאנטע זאך איך האב געזאגט א עפעס א הוראה און די עולם האט זיך זייער געטענה'ט איך זאג אויף שיעור שבת די עולם האט זיך געטענה'ט און איך האב חוזר געווען עמער זעהן וואס די עולם זאגט צו דעם א מענטש איז אנגעקומען ערב שבת איז ער אנגעקומען אין עירפארט א מעשה וואס איז זייער מצוי און ער קומט דארטן אן זיינע רענצלעך זענען נישט דא. זיינע רענצלעך נישטא, ס'איז געווען ערב שבת, אהיים געפארן, שבת אינדערפרי קומט די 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 קאמפאני און מען שיקט אים די רענצלעך שיקט מען אים אהיים, צו ער מעג נוצן זיך די רענצלעך, דארט איז דא א שטריימל, איז דא א בעקיטשע דארטן, צו ער מעג זיך נוצן מיט די רענצלעך אין שבת, צו ער טאר זיך נישט נוצן אין די רענצלעך אין שבת, איז די מעשה איז אזוי, הא? כבוד הבריות. כבוד הבריות איז גאנץ א שטארקע היתר. טאמער האט ער נישט נאך א שטריימל, העט ער מעגן. די שאלה איז נאר א שטריימל אפשר טאמער העט ער נישט האבן, ער זאגט גאנץ ריכטיג איז א כבוד הבריות וואס איז זיין מותר. אבער טאמער האט ער א בעקיטשע, וואס א בעקיטשע האט ער אפאר, יעדע איד האט אפאר בעקיטשעס, איז אזוי, טאמער בעצם דארטן דא דארטן חפצים פון א בעיבי, אדער דארטן דא medication מעדיצינען וואס ער דארף האבן ער האט א דין א חולה שאין בו סכנה איז דעמאלטס א פשוטע היתר פארוואס די היתר? ווייל האמער גראד גערעדט פאר חולה שאין בו סכנה מעג מען מאכן אלע מלאכות דאורייתא'ס און מילא מען מעג מאכן אלע מלאכות דאורייתא'ס איז מילא נישט קיין פראבלעם איי ס'איז דאך דא דארטן נאך זאכן איז דא א דין דא א דין א ריבוי בשיעורים איז נישט דא קיין פראבלעם טאמער מאכט ער אויף איינמאל פאר אסאך ריבוי בשיעורים די גוי האט געברענגט מיט דעם נאך זאכן איז נישט קיין פראבלעם ובמילא טאמער האמער שוין א עצה טאמער ס'איז דא דארטן מעדיצן אדער זאכן וואס מ'דארף עס נצרך פאר א תינוק און ער האט נישט אן דעם, עט זיין מותר די גאנצע רענצל. אבער לאמיר זאגן ס'איז נישט דא קיין מעדיצן און ס'איז נישט דא קיין זאכן, איז לכאורה די גוי האט געמאכט מלאכות דאורייתא'ס, ער איז געפארן אין שבת, די קאר איז זיכער מלאכות דאורייתא'ס. אה אה, איז דא האב איך געמיינט, איך האב געזאגט אז לכאורה איז א אסור ווייל די גוי טוט מלאכות דאורייתא'ס. און די עולם האט מיך געשריגן דארטן אז ער טוט עס אדעתא דנפשיה, די קאמפאני מוז עס צושטעלן אז נישט סועט מען זיי, זיי האבן נישט קיין פלאץ ווי צו לייגן די אלע רענצלעך, און זיי טוען עס אדעתא דנפשיה, און ממילא אז זיי טוען אדעתא דנפשיה וועט נישט זיין קיין פראבלעם, ווייל די גוי טוט אדעתא דנפשיה. איך האב געטראכט, איך האב געפרעגט אינמיטן די וואך כמה מורי הוראות און זיי האבן אלע מיר געזאגט אז ס'איז גערעכט, אז ס'איז טאקע אזוי, ס'איז די קאמפאני טוט עס אדעתא דנפשיה, און ממילא וועט יא זיין מותר, ווייל דער טוט עס נישט פאר אים, פאר מיר, דא לויט דעם וועט זיין די רענצל, וועט מען יא מותר הנאה האבן פון די רענצל. נאר איין מורה האט מיר געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, כ'ווייס נישט, דארף אויך מברר זיין, ער זאגט אז ס'איז א חילוק, טאמער ס'קומט פון JFK צו ס'קומט פון נוארק. ער זאגט פון JFK איז דא איז דא בילדינגס, ביי די בעלט איז דא בילדינגס א גאנצע צייט, און ממילא איז דא א בילדינג א גאנצע צייט נישטא קיין פראבלעם פון חוץ לתחום. מה שאין כן נוארק איז א ליידיגע שטח, זאגט ער אז ס'קען זיין נאך א פראבלעם פון חוץ לתחום, אזוי זאגט ער. אבער אלץ מעג ער, ווייל אדעתא דנפשיה, ממילא כ'האב נישט געכאפט וואס. ס'איז מיר געפאלן די נקודה באופן וואס איז נישט אדעתא דנפשיה, באופן נישט אדעתא דנפשיה, ער דאן נפקא מינה דאס איז חוץ לתחום און דאס איז א איסור דאורייתא פון דעם קאר. ביי נאך גוים דאס טוט זיך ארום ווייל די קליינע וועג איז א פראבלעם. טאמער האט ער צען רענצלעך און דא פארט ער נאך צוויי גאסן וועגן מיר, די צוויי גאסן זענען א פראבלעם. דאס טוט זיך ארום לגבי די פאסט מיט די אלע זאכן וואס מ'וועט אפשר רעדן נאך א שיעור פון פון אנדערע מאל ממשיך זיין אמירה לעכו"ם. כ'וועל מסיים זיין מיט א קליין ווארט. די וואכעדיגע סדרה, די כלי יקר איז א טייער ווארט. כלי יקר זאגט אז מ'זעט טאקע די כלים און דערמאנט דא אנהייב שיעור דא דריי כלים די וואך. מיר האבן דעם די ארון העדות, און שפעטער האבן מיר די שלחן, און שפעטער האבן מיר די מנורה, די דריי כלים פון די וואכעדיגע סדרה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זאגט דער כלי יקר א פלא פון א זאך, אז ביי די ארון שטייט אלע אותיות, חוץ פון אות ג' ווערט נישט דערמאנט אין די ארון. זאגט ער פארוואס ווערט נישט דערמאנט אות ג' ביי די ארון? ווייל א איד דארף צו וויסן אז מען לערנט תורה דארף מען לערנען אל תהיו כעבדים המשמשים את רב על מנת לקבל פרס, אלא הוו כעבדים המשמשים את רב שלא על מנת לקבל פרס, מילא דארף מען לערנען די תורה אן קיין תשלום גמול, האט נישט באקומען קיין גמול, זאגט די הייליגע כלי יקר, און ממילא דערפאר ביי די ארון ווערט נישט דערמאנט דעם אות ג', נו יעצט וועט א מענטש מיינען כ'וועל לערנען און וואס וועט זיין? באוויסטע רמב"ם, א מענטש זאל לערנען לשמה, אבער סוף הכבוד לבוא, דערפאר קומט שפעטער גלייך זאגט ער די צוויי כלים, וואס די צוויי כלים זענען מרמז, די ערשטע כלי איז אויף די שלחן, טא אז דו וועסט לערנען תורה, וועסטו זאגן ארון העדות, וועסטו האבן א געוואלדיגע שפע, וואס די תורה, דאס איז די מקור השפע, נישטא נאך אזא שפע וואס ברענגט ווי די תורה, ווי דער רבי הייליגע מהרי"ד האט געפלעגט זאגן אייביג אז מען דארף א סגולה פאר פרנסה, אזוי האט ער געזאגט, א סגולה פאר פרנסה. איז א שיעור וואס א מענטש האט יעדן טאג, ער טייטשט אין ברכי נפשי, דער מהרי"ד האט געטייטשט אז ווען א איד לערנט א גאנץ טאג דארף ער ארבעט א גאנץ טאג דארף ער וויסן נישט דעם ארבעט האט אים געברענגט די געלט, נאר די תורה דאס האט אים געברענגט די מקור הפרנסה, האט געהייבט דעם דרך צחות אז א איד טאמער אינמיטן טאג קומט ער הערן א שיעור תורה האט ער מכפיל געווען די פרנסה, שוין אינמיטן די טאג האט ער שוין געמאכט דעם שפע זאל זיך מתרבה זיין. איז פון איין זייט זאגט די הייליגע כלי יקר דאס איז די ארון העדות וואס טאמער מ'זיצט און מ'לערנט תורה און מ'איז זוכה צו די שלחן, וואס די שלחן דאס איז בעצם די ברכה פון די עולם הזה, און פון די צווייטע זייט איז מען זוכה צו די ברכת המנורה וואס דאס איז חכמה וואס דאס איז דעם עולם הבא, אז א איד דורך דעם וואס ער לערנט תורה איז ער זוכה צו די צוויי כלים, נאר די כלי די כלי יקר איז מסיים דארטן זאגט ער והשלחן ואת המנורה תשים נוכח השלחן. טא וואס הייסט אז המנורה תשים נוכח השלחן? וועט כלי יקר דארף וויסן אז ס'איז זיך מתנגד, ס'גייט נישט עולם הבא מיט עולם הזה גייט נישט צוזאמען, מ'דארף וויסן וויפיל מ'באקומט פון דעם עולם הזה, רעכנט זיך עס אראפ, רעכנט זיך עס אראפ אויף פון דעם עולם הבא, אבער ס'איז נישט אייביג רעכנט זיך עס אראפ, רבי ישראל סאלאנטער זאגט א גוטן עצה פאר דעם, וואס זאגט רבי ישראל סאלאנטער? ישראל סאלאנטער זאגט אז מ'האט געטראפן אמאל א מענטש האט זיך געדרייט אין א האטעל, און יענער מענטש האט געצאלט א טייערע האטעל האט ער געצאלט א הון רב יעדן טאג, ער זעט איינער דרייט זיך דארטן, ער זאגט אים, זאג מיר נאר, וואס, וויפיל צאלסטו, ווי לאנג ביסטו שוין דא? זאגט ער, איך בין שוין דא דריי יאר אין די האטעל. פרעגט ער, וויפיל צאלסטו אזוי דריי יאר? זאגט ער, נישט נאר, נישט נאר איך צאל נישט, איך בין בחינם, איך עס בחינם, איך שלאף, איך האב א גוטע room בחינם, איך באקום נאך געלט אויף זיין דא. וואו, זאגט ער, איך וויל אויך, איך בין אין א האטעל איין טאג, איך צאל דארטן 800 דאלער פאר אזא טייערע האטעל, און דו ביסט דא אין די האטעל דרייסט זיך ארום. זאגט ער, וואס פארשטייסטו נישט? זאגט ער, איך ארבעט דא. איך בין א ארבעטארער, איינער וואס איז א ארבעטארער באקומט עסן בחינם, און ער באקומט א room בחינם, און ער באקומט נאך געלט. זאג איך, ר' סאלאנטער, די וועלט איז א האטעל. איינער ארבעט פארן באשעפער איז א עובד השם, ער פילט זיך די עבד השם. באשעפער אזוי, באקומסט אלעס בחינם, די גאנצע האטעל איז בחינם, שוין העלפן צו האבן אלע השפעות ברוחניות ובגשמיות, אמן ואמן.